êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh găp khăp iêng găp dôk đih hmư̆ sang đung asăp blŭ Êđê Mtrang News dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah si ngă drei ƀuh snăn hruê anei. Phung găp djuê êpul drei leh anăn phung msĕ si ala čar rŏng lăn, boh nik msĕ si čar Amêrik. Snăn ñu ur krao mơai kơ klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai kăm khă kơ anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Msĕ snăn, hlei drei ƀuh mrâo anei ñu mă krư̆ Y-Krêč Ƀuôn Yă. Msĕ snăn, snăn yơh ñu mă krư̆ phat kđi Y-Krêč Ƀuôn Yă anei jing krư̆ hŏng ênoh krư̆ 13 thŭn. Snăn yơh jih jang klei anăn ñu mplĕ kđi, mplĕ phŭn čiăng mdlưh, čiăng ngă jhat, čiăng bi rai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn yơh ñu lač msĕ si drei ƀuh vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự, tội phá hoại chính sách đoàn kết. Snăn anăn jing mnuih tal sa, mnuih tal dua jing Nay Blang, vi phạm vào điều 331, ñu lač lợi dụng tự do dân chủ, snăn ñu mplĕ kđi. Ƀiădah jih jang dŏ anăn snei, ñu lač tinei Hoa Kỳ quan ngại sâu sắc về những bản án đang diễn ra đối với những người ủng hộ tự do tôn giáo và dân tộc thiểu số Việt Nam, bao gồm năm bản án kể từ tháng 1 năm 2024. Snăn drei ƀuh tinei ñu lač, dơ̆ng mơ̆ng mlan 1 thŭn 2024 ñu mâo êma čô. Wăt phung Kmhê Krom, leh phung Đêga drei, msĕ snăn dân tộc thiểu số. Ñu nổi bật nhất, ñu nêu msĕ si mrô sa hlei pô drei ƀuh msĕ si Y-Krêč Ƀuôn Yă. Ñu lač tinei, chúng tôi đặc biệt gặp rắc rối bởi bản án 13 năm gần đây của ông Y-Krêč Ƀuôn Yă, người đã là tiếng nói hòa bình cho tự do tôn giáo hoặc tín ngưỡng ở Việt Nam. Chúng tôi cũng tiếp tục lo ngại về án tù nhiều năm của Nay Blang, Danh Minh Quang, Thạch Cương và Tô Hoàng Chương vì sự vận động hòa bình của họ thay mặt cho nhân quyền, bao gồm tự do tôn giáo hoặc tín ngưỡng ở Việt Nam. Drei ƀuh si ngă, snăn yơh jing êma čô anei. Sa Y-Krêč Ƀuôn Yă, dua Nay Blang leh Danh Minh Quang, leh Thạch Cương, leh anăn Tô Hoàng Chương, snăn phung Kmhê Krom. Snăn yơh Hoa Kỳ rất quan ngại, ñu lač ƀuh yơh, sâu sắc. Snăn drei ƀuh, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ klei msĕ si krư̆ đăl čăm biêng ruôt bi mdjiê Y-Bum Ƀuôn Yă, snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, ñu lŏ lač mơh ti gŭ anei, chúng tôi kêu gọi Việt Nam tôn trọng quyền của các cá nhân trong việc thực hiện các quyền tự do ngôn luận, lập hội và tôn giáo hoặc tín ngưỡng. Chúng tôi nhắc lại lời kêu gọi Việt Nam thả tất cả những người bị giam giữ bất công. Ƀuh yơh. Snăn yơh, arăng ur krao mơai Amêrik ñu brei thả ngay tức khắc, giam giữ bất công. Jing amâo mâo klei soh ôh, ƀuh sa mta soh ôh. Ih dlăng anei. Snăn yơh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, tơdah drei đăo, sa čô mnuih đăo. Ih ƀuh yơh, sa čô khua pô mtô, si ngă ñu. Ñu mâo klei soh mơ̆, ñu mâo klei jhat mơ̆, ñu amâo mâo ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, khua pô mtô, ñu jing khua pô mtô leh. Snăn yơh, ñu hriăm êlam leh, ñu ƀuh jih leh. Snăn yơh, ñu ít khi đuč ñu mâo mơh, ñu soh, ñu amâo mâo msĕ si ñu pia soh prŏng ôh, tui si kâo dôk mĭn. Boh nik, amâo mâo klei soh ôh mtam yơh. Amâo mâo klei soh ôh mtam yơh. Sĭt đã là khua pô mtô. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh ñu jing ñu pia msĕ si Aê Diê lač anak yang hruê, anak klei mngač. Ñu yơh jing atăt jung ba čô anak Aê Diê, biăp Aê Diê ƀuh yơh. Msĕ snăn. Ñu mkŏ mjing sang Aê Diê. Ñu dôk ti anăp. Tơdah ñu jing sa čô mnuih soh hlei čiăng tui ñu, arăng amâo lŏ tui ôh. Snăn yơh, ñu amâo mâo klei soh ôh. Ƀiădah, drei ƀuh hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam si ngă. Mă krư̆ hĕ, 13 thŭn anăn jing Y-Krêč Ƀuôn Yă. Nai Blang 6 thŭn krah, leh anăn lu mnuih ti tluôn gơ̆ msĕ si phung Khmer Krom gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, msĕ si ti anei tlâo čô digơ̆. Anăn Thạch Cương sa, dua Tô Hoàng Chương, tlâo jing msĕ si drei ƀuh ti anei hlei pô, anăn jing Danh Minh Quang. Krư̆ jih digơ̆. Amâo mdê hŏng Đêga ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, digơ̆ đăo Aê Diê kăn mâo klei êngiê leh. Leh anăn lăn pưk hma êa djuh dŏ tŭ dưn digơ̆ bi rai jih, đa sang dŏ čuê čhiên digơ̆. Ih ƀuh yơh, Yuăn klin bi mjing. Snăn yơh, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn jih jang klei ñu ktư̆ juă anei, klei ñu bi mdjiê anei, klei ñu ngă jhat ƀai ti anôk ñu nao. Snăn ñu nao dôn kơ aduôn aê ai, kơ Liên Hiệp Quốc ai. Ih dlăng yơh. Anei jing klei ur anei, klei mđung asăp anei, klei lač anei jing Amêrik. Bi djuê ana Đêga drei ƀuh leh, êbeh kơ 30 boh sang Aê Diê. Ĭt hră kơ kbŭt čar gŭm. Ñu pia lên tiếng, amâo brei krư̆ ôh, brei ba wĭt ngay tức khắc. Ƀuh yơh, leh Hoa Kỳ, tui si kâo thâo, arăng srăng mâo hdră yơh kơ Y-Krêč Ƀuôn Yă. Kyua ngă krư̆ gưl anei jing gưl tal dua leh. Msĕ snăn. Leh anăn drei ƀuh leh, mlan ti tluôn, Y-Krêč Ƀuôn Yă tuôm hŏng tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ, leh djăp anôk Y-Krêč kral leh ai. Snăn yơh, arăng amâo mâo tŭ ôh kơ jih jang klei knŭk kna Yuăn klin plĕ mdưm klei soh msĕ snei. Kyua ngă krư̆ đăl ai mông mang. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh amâo mdê hŏng Khua Yang Yêsu đưm ôh. Khua Yang Yêsu si ngă ñu djiê kyua ih, kyua kâo, kyua jih jang phung drei. Ƀuh yơh, ñu ruă êka, ñu čiăng kơ anak mnuih amâo mâo lĕ hlăm klei soh, amâo mâo lĕ hlăm klei bi kmhal, amâo mâo lĕ hlăm klei djiê ôh. Snăn yơh, ñu djiê bi mlih drei. Ñu mtô klei jăk, klei kpă, klei siam. Ƀiădah arăng mnuih si ngă, mă ñu phat kđi, bi mdjiê, amâo mâo mdê ôh, msĕ si Y-Krêč Ƀuôn Yă hruê anei. Si ngă, ih dlăng yơh, phung arăng phat kđi, phung tlĕ, phung dăp, phung bi čĭk, bi čăm, bi biêng, arăng krư̆. Ih ƀuh yơh, phung mdjiê mnuih. Ƀiădah anei jing khua pô mtô. Ih mĭn lah. Krư̆ 13 thŭn, msĕ si Y-Krêč Ƀuôn Yă. Leh khua pô mtô drei, Y-Bum Ƀuôn Yă, bi mdjiê. Si ngă, ñu mdjiê mnuih hĕ, ñu tlĕ knam arăng hĕ, ñu tlĕ dŏ dô arăng hĕ, dram knam arăng hĕ, kơ anak Jarai lač. Ih ƀuh yơh, amâo mâo ôh. Snăn yơh ñu bi mdjiê anei kyua kơ kđi čar. Yơh mơh. Leh anăn kơ klei kđi čar anei, si ngă Mi Prăng leh Liên Hiệp Quốc aduôn aê ñu dôk dlăng snăn hĕ, amâo mâo ôh. Ñu čih pioh leh. Ti mmông ñu srăng lač, ñu srăng êmuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Tinăn yơh, Yuăn klin Việt Nam ñu srăng dlưh rai. Ñu srăng mčah mtuh. Msĕ snăn. Kyua ngă klei jhat, klei ƀai ñu. Drei ƀuh leh, msĕ si ti tỉnh Kosovo. Ñu mčah mtuh. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ jih jang klei anăn, klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă anak Đêga jih jang drei. Snăn ñu jih mmông leh. Ñu jih mmông leh. Yua ngă ih dlăng nik. Ñu dôk ktư̆ juă, ñu dôk ngă jhat ƀai, ñu dôk plah mhiă lăn ala êa djuh drei. Mă dơ̆ng mơ̆ng mŏk năm 1975. Ƀiădah ñu hriê dơ̆ng mơ̆ng năm 54 leh, dôk dưi ƀiă ñu mă. Mă mơ̆ng 75 truh hruê anei, si ngă. Lăn pưk, lăn sang, lăn hma mdiê drei mă mông mă mang tăm yơh. Ya ngă, ih mă prăk ñu ñu lač, ih mă mah ñu ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ih mă prăk, ih mă mah ñu, ñu mă sang ih mtam lŏ. Ñu mă lăn ih mtam lŏ. Lu snăk yơh, snăn yơh, jih jang bruă, ênguôt snăk dlăng. Hruê anei, msĕ si hưn hriê, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam. Gơ̆ čhĭ lĕ, gơ̆ čhĭ anôk lăn gơ̆ pô. Ƀiădah Yuăn čih hră lĕ dưm anôk sang amiêt gơ̆ anăn. Jing čih ti anôk sang amiêt gơ̆ anăn. Brei čăm hĕ sang gơ̆, mă lăn sang gơ̆. Jing đa kâo gơ̆ thâo hră, đa amâo thâo hră, ih ƀuh yơh. Klei mdêč dar phung Yuăn klin. Ƀu dưi mâo ôh. Snăn yơh si srăng jing bloh. Čăm sang arăng, čŭk sang arăng. Ih ƀuh yơh, jing ih čhĭ leh. Snăn yơh răng ih ƀeh biêr yơh. Yuăn klin ƀai ƀeh biêr yơh. Snăn yơh djuê ana drei ênguôt snăk. Yuăn klin dôk ktư̆ juă, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk mnah mdjiê, Yuăn klin dôk ruôt, msĕ si Y Bum Mđiă ênguôt snăk. Snăn yơh, klei anei, drei ƀuh leh, Yuăn klin êlâo dih. Ya ngă kơ klei ñu ktư̆ juă drei, klei ñu bi mdjiê drei. Snăn ñu amâo jing hơăi mang ôh êrah phung kpă. Snăn ñu srăng, msĕ si Yuăn klin anei, ñu srăng dlưh, ñu srăng rai. Kơ ya ngă mmông ñu jih leh drei kăp dlăng. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang mđung sa blŭ Êđê Mrăk News. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan anei dih. Lŏ si bi dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang bang čar Dega.